Weithiau da ni'n cael delio hefo'r ochr dywylla o fywyd. Nes i ymuno ar heddlu mis Awst 2001, felly dwi wedi bod o gwmpas dros 11 o flynyddoedd. Mae'r rhan fwyaf o'n amser i diwario yn yr adran patrol a hefyd mewn plismona cymunedol. Wedi dod ymlaen i gymryd yr rôl o Rhingyll yma ar tîm 1 plismona patrol Llangefni. Swydd sy'n dod â lot o bleser i mi. Dwi wedi nwyn i fyny ar Sir Fôn, mynd i'r ysgol yn Sir Fôn. Ges i nwyn i fyny mewn siop bentra yn Aberfraw yn mwynhau cyfarfod bob math o bobl bob dydd. Mae'r swydd yma wedi galluogi mi wneud hynny yn yng ngwaith bob dydd. Dwi'n dod i'n ngwaith hefo'r agwedd os allai helpu rhywun, wel, mae'r diwrnod wedi bod yn llwyddiant. Weithiau da ni'n cael delio hefo'r ochr dywylla o fywyd, ond os da ni wedi gallu gwneud yn gorau i'r teulu neu'r person yna, dwi'n teimlo gallu fynd adra wedi cael diwrnod gwerth dod i'r gwaith. Mae'n gallu bod reit heriol ran y maint o waith sy'n dod i mewn i'r adran patrol, ond efo'r teams yma, da ni'n gwneud yn gorau i delio efo bob dim sy'n dod o'n blaen ni bob dydd ac mwynhau dod i gwaith bob dydd.